Hello everybody, welcome back to my channel, Uptown Mama Channel nga nakaabot sa ibang bansa o dili na limday. Bugnaw kaing panahon pero na ako sa balkon kay nagmap ba? Nagsupata ko or nagbanas ko og tubig kay kinahanglan gid kuno butangan og tubig ingon ang tigulang nga bayi ang buhot lamang. Ipuli-kuli na gid tawon sus Ginoo ko perti man taong tugnawa in tawon na. Untani nakapantalon ko pero unsa man na pagpantalon nga mabasa man pud ka sa tubig gitaas na lang na akong pajama. So kinahanglan ginato ning buhusan in tawon ning balcony nila nasa taas ko ana ako lang mag-isa. Pero kinaya ra gid tawon nako kay no choice man ta kay mo may sugo sa tigulang nga bayi. So mo na ato ang buhaton so bisag tugnaw kaayo hala birada ra gid ta ani tubig. Samot ang tubig kay perting tugnawa kay dili man siya heater. Ginoo ko Lord. Agwantahon na lang ginato ang kabugnaw ani panahon kaong dili jud nalimang mangibang bansa ka kay wala gid kay mahimo kay suguon ka sa imong amo nga inana so sinana na lang gid samot imong amo nga dili ka ba mo sabot kay gusto gid ka palihoko kay sayang siguro ilang dolar nga gihatag sa imo pero may tani og $1,000 ang imong sweldo lay reklamo saon man inana na day kinahanglan man ning kamot na pud mao nang maisip-isip na lang nato nga mag-ipon-ipon pud taon ta ginagmay para pud taon sa panahon nga moabot makauli na ta for good sa Pilipinas kay bisan mag-garden na lang ta basta naa na ta inipon okay na siya kaayo kaysa ka nasigi ra ta direk trabaho nga magulang kapoy na kay atong kalawasan kanang nami kay ipahoy nga dili ka kapahoy ay kalaming iampak in taon pero agwantahon na lang gid tawon hala buhos ra gid ta dira ang takita pero ang tigulang nga laki kay dili man siya ganahan nga magbuhos ng tubig kay sayang ba ang tubig kay kinabo ba po ng tubig ginayad po by truck dili ba yan na ingon nga gripo siya kung dili by truck na siya nga mura bag bumbero nya kay kaning mga tao diri yung mga sigisakpan kay mga sayangan kalasan mo kay mga tubig kay dili man mo oy gabayad kay igo ra man dawat og limpyo so kami ani kay gisugo sa mga gadawat og limpyo sunod ra gid ta ani. That's all for today's video. Thank you for watching. Bye bye, see you on my next vlog. Babu.